Televidentenan, felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta ei un biaha mas, nos ta pafó di studio, awe ta den un programa special. Nos a bin te akinan na sede di seda, kaminda tin espacio pa e participacion di diferente sector di nos comunidad, tin espacio pa asina algun di e plataformanan cu ta existi den nos comunidad. Sa reuní pa asina deliberá tokante aspektonan ku realmente ta di interes, no solamente pa nos yega na un konsensus kisas entre e plataformanan i entre gran parti di nos poblashon ku kisas no konosé den profundidat sierto tópiko ku Kòrsou tin di biba kuné. Nos tin entre otro e tema ku a bira un tema obviamente di diskushon den polítika den tempu di kampaña ku tabata e independensia, nos tin e aspekto di outonomia ku Kòrsou a logra for di dies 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 i nos tin e partisipashon di Kòrsou komo pais den diferente instansia internashonal. Hopi biaha nos mes no sa presis unda nos ta pará. Esei, por ehèmpel, a yega di ta un tópiko di deliberashon den diferente sektor di deporte, por ehèmpel, ki dia Kòrsou por partisipá òf no komo pais den un kompetensia internashonal, sin papia mes di nos relashon direkto ku Hulanda. Mil i un tema ku nos sa diskutí riba dje i ku awe nos ke bai un tiki mas profundo, por ehèmpel, e partisipashon di Kòrsou den Nashonnan Uní, etsetera, etsetera. Huntu ku nos kaba señora Mirta Litz Senche ta presidente di seda i nos ta bai kuminsá nos introdukshon di e programa ku señora Litz Senche pa nos wak te na unda e diferente plataformanan ku sa reuní aki na seda a yega ku e diferente eventonan ku nan a realisá den e último dianan. Ta tin deliberashonnan ku a tuma lugá. I Seda a sirbi komo anfitrion di e gruponan aki ku ta diskutí riba e tema importante aki ku nos ta bai papia awe ku nos di dos invitado, señor Disrael Orfalin, tokante di nos outonomia i nos partisipashon den Nashonnan Uní, lokual ta ankrá den dokumentonan ku kisas nos no ta hasi uso di e posibilidat aki. Esei ta loke nos ta bai evaluá aki rato. Señora Litsenche, bonochi, bon bini, danki pa ta ei atrobe huntu ku nos. Un plaser. Masha danki ku nos ta den Bonochi Kòrsou atrobe, Herman, danki pa e oportunidat aki. Un plaser, un plaser. Señora Mirta, nos a komprondé i den e último tempunan tin diferente bos ku a lanta den nos komunidat ku diferente idea, diferente konsepto, tur ku intenshon di hasi Kòrsou kisas mas liber, mas soberano, manera ta e tema ku nos ta bai papia, ku nos ta bai papia aki rato. Kiko realmente seda ta nifiká pa e gruponan aki i e pensamentu di seda en konekshon ku esaki? Bon, mi tin ku bisa German ku for di 3 di òktober 2020, bou di nos kupel akinanan nos tabata tin un anochi masha ameno ku tabata e e anochi ku nos a firma e petishon pa Nashonnan Uní enkuanto nos posishon na Nashonnan Uní i un investigashon enkuanto nos posishon. Despues di e karta ku a bai mi tres kuater shen hende a firma e anochi nos a tin masha hopi hende bou dje kupel aki tabata tin komo ta bisa papiamentunan di diferente hende manera mi mes persona ku a konta laga mi bisa mi historia emansipatorio ku a kuminsá fin dia mi tabatin diesdos aña ku tabata e promé bia ku mi a konosé doktor da Costa Gomez ku a puntra mi kiko lo mi kier a bai studia komo maestra etcetera etcetera a papia tambe Giselle McWilliam a papia e anochi tambe Suzy Römer anto ken mas a papia e anochi mi ta acorda mes Caril Monte a bini delaster ku tabata esun ku a skibi e karta di petishon despues di e tres di òktober aki E plataformanan ku tabata presente a keda bin huntu i nan a nase, e anochi a nase Plataforma di Pueblo. Despues di esei a sigui tres masterclass aki den nan. Riba YouTube, diskushonnan ku diferente plataformanan i masterclassnan riba e diferente tópikonan aki. Mi tin ku bisa ku tur djarason Sela a sirbi komo e lugá, manera bo a bisa anfitrion, kaminda e plataformanan por a bini di shete or pa nuebe bor huntu. Anto poko poko nos a kuminsá traha riba diferente maneranan di kompletá otro, no? E diferente plataformanan. Ora ku tabata bai bini e di nuebe asamblea di Karibe na Cuba, nos a manda un representante huntu ku Cornelius Wilson di Hulanda ku ta tin un anochi tambe serka nos ku el a papia riba Kinta Kolonia, e loke ku ta stroba nos yuda otro pa bira mas liber den nos pensamentunan. Anto ora ku Marlon i Wilson a bini bek, anto nan a hasi nan presentashon, a lanta un aliansa. E aliansa pa Kòrsou Independiente tin diferente plataforma den dje, anto einan nos a kuminsá traha trabounan den diferente komishon. Komishon sosial, ekonómiko, edukativo, kultural i status polítiko. Anto mi tin ku bisa den e e binimentu huntunan aki bo tabata mira pensamentunan di emansipatorio i pensamentunan mas liber den e manera ku nos ta posishoná nos. A sali afó e ora ei ku Desrael di di e organisashon pa Kòrsou Independiente ta un investigador te den su alma ku a sigui koba koba investigá investigá i ora nos ta bini huntu den e platforma riba riba djabièrnè el a bira despues e tabata trese su puntonan bon dilanti ku asta un bia el a trese un petishon ku e kier a manda, meskos ku nos a manda Nashonnan Uní, na universidatnan pa hasi un analisashon tokante unda nos ta pará segun nan, e diferente universidatnan, pa ku nos derechonan den statüt. Pero nos ta tin mihó suèldu. Mihó suèldu tabata ta ora ku Van Huffelen mes a duna eigenlijk un man pa sigui su investigashon. Anto bo mes sa Stella ta para semper pa pensamentunan liber, emansipatorio i pa formashon. E echo ku nos ta habrí, nos ta duna chèns pa plataformanan forma otro, pero forma pafó tambe, manera den bo programa awe, nos por forma e pueblo, duna informashon, ta hasi nos grandi. Pasobra e ta nifiká ku sin distikshon di niun hende nos por diskutí tópikonan ku tambe ta tópikonan emansipatorio polítiko, kultural. Anto mi ta hopi kontentu ku esaki ta sosodé den seda i e ta e ta mustra un biaha mas ku e pueblo ku hopi bia ta keda ignorante pa medio di e programanan aki ta haña informashon di investigashonnan ku ta investigashonnan hopi valuable pa pueblo. Mi ta kere, mi ta bolbe bai bek atrobe dia mi ta tin diesdos aña, mi ta kere ku doktor e manera ku e tabata pasa kas pa kas i splika i duna hende chèns pa pensa liber i lòs for di kosnan ku nan ta mará, ta e mesun kos ku ta pasando awor aki den un grupo no polítiko, pero un grupo ku sientífikonan ku sa kiko nan ke pa pais i ku ta bai trese nan konosementu dilanti. Anto, un bia mas, komo un hende edukador, mi ta kere ku e programanan aki lo ta programanan pa forma nos pueblo, pone nan pensa, sa kaminda nan ke i kita Especialmente miedunan. Nos tin hopi miedunan, nos conoce hopi miedu den nos comunidad, nos conoce hopi agresividad den nos comunidad, anto e tipo di programanan aki pa duna formacion ta gewoon programanan pa pone hende pensa, anto pensa liber, pensa sin miedu, pensa sin cosnan cu lo bay pasa cu nos si nos bay bisa Hulanda. ku nos ta soberano, pasobra ami ta puntra mi mes, pakiko nos tin miedu di brasa nos soberania manera e ta ankrá eigenlijk den nos konstitushon? Pakiko nos tin miedu di bras'é? Pakiko nos tin miedu di bisa ora un koho bin riba mesa, No, esaki mi no ta aseptá pasobra mi no tin e finansas. Anto ke men pa semper komo un pais manera un mini-stat ku no tin finansas, mi ta keda di buk, anto pa suta mi semper òf kologá mi na un palu di horka semper? No. Mi ta kere ku a yega tempu pa nos kana komo hendenan igual, stima otro komo hendenan igual i ke bon pa hendenan igual. Señora Mirta, mi ta kere ku esaki ta un appetizer pa nos habri nos programa djawe ku un kombersashon un tiki mas profundo ku nos a bai hiba ku señor Orfelin aki rato i trese padilanti tambe e interes di e organisashonnan ku ta para pa informashon i pa trese e atrobe laga mi usa un frase ku kisas a tiki gastá pero ku en bèrdat e tin hopi aden ku ta kuminda pa pensamentu. Nos ta sumamente agradesido ku esei por sosodé den seda. Dus nos ke yama bo danki pa e oportunidat aki. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Nos invitado awe ta señora Mirta Litsenche y señor Disrael Orfelin. Nan señora Litsenche como anfitrion aki na seda di e diferente instancianan cu sa bin delibera akinan y señor Orfelin como un conocedor dje materia y cu a realisa diferente investigacion pa loke ta trata e posicion di Corsou. Señor Orfelin, feliz anochi, danki pa ta hunto cu nos y un placer pa nos conversa di un tema asina interesante. Danki na bo yendenan tambe, pa mi tambe ta un placer pa ta den boso programa. Ya. Señor Orfelin, e parti kisas cu laga nos cuminsa for di e pensamento cu nos tin despues di dies dies dies. Ora cu mi ta bisa e pensamento, paso atrobe mi a menciona cu ta un topico cu hopi hende no tin e claridad di con Corsou ta para den su autonomia dilanti di cierto instancianan. internashonal. Nos sa ku nos ku ta tin un referèndum, nos sa ku ta tin un reorganisashon i un, laga nos bisa, un komienso nobo komo pais, un kambio di status, ke realmente e palabra outónomo den Reino ta nifiká pa nos komo pais? Pa nos, mi ta papia nòmber di e fundashon ku mi ta representá. Ku ta, mi ta vicepresidente di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. I for di e ángulo ei nos ta hasi investigashon riba e tópikonan aki. Kòrsou Outónomo den Reino pa nos ta un konsepto kolonial. E no ta reflehá e status ku nos ta supos di tin na Nashonnan Uní. Pasobra ta asina aki ku na 1954, 54, dia 5 di desèmber, bèrdat, Hulanda, Surnam i Antia Hulandes a firma statüt. Anto, 30 di mart di 1955, e representante di Reino na Nashonnan Uní a manda un karta pa Sekretaris General kaminda e ta bisa e ta bisa bon kla ku ku statüt a bin un órden konstitushonal nobo a wòrdu kreá entre e tres paisnan. Anto ku den e órden aki e tres paisnan ku ta Surnam, Antia Hulandes i Hulanda kada un ta igual. Nan a yam'é, anto nan a yam'é un full and equal partnership. Asina nan a wòrdu yamá. Anto ke sosodé e dia ku statüt a drenta na vigor, ku tabata 29 di desèmber di 1954, Loke a sosodé ta lo siguiente, Den e tempu ei, lokual nos ta yama Reino Hulandes, tabata e Reino Hulandes konforme Konstitushon di Hulanda. Esei tabata Reino Hulandes. Anto ku ta Hulanda tabata bèrdat e miembro na Nashonnan Uní. Lokual a sosodé dia 29 di desèmber di 1954 ta ku Statut di Reino Hulandes a reemplasá Konstitushon di Reino Hulandes komo e órden legal mas haltu. Anto, ke sosodé? Reino Hulandes konforme Statuut di Reino Hulandes a reemplasá Reino Hulandes konforme Konstitushon di Reino Hulandes komo e miembro na Nashonnan Uní. Anto ku e kambio aki ku a tuma lugá dia 29 di desèmber di 1954, e Reino Hulandes konforme statüt tabata konsistí no solamente di Hulanda, pero di Hulanda, Antia Hulandes i Surnam. Anto esei a pone ku e membresia na Nashonnan Uní di Reino Hulandes a kambia di un membresia di un solo pais pa un membresia kompartí entre tres pais. Ta ser la mira. Anto pa e motibu aki ta statut ta e e lei ku ta determiná ta ken ta Reino Hulandes. Anto na 54 statut tabata bisa bon kla ku Reino Hulandes ta konsistí di Hulanda, Aru Antillas. Antillas Hulandes i Surinam. Na dies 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 nan a nan a bai mas spesífiko pasobra einan den e den e statut di Reino Hulandes di dies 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 nan a pone den artíkulo uno ku Reino Hulandes ta konsistí di Hulanda, Aruba, Sint Maarten i Kòrsou. Esei ta nifiká ku Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten huntu ta miembro di Nashonnan Uní. Anto ora nos wak akinan. Artíkulo 18 di e manifiesto di Nashonnan Uní, e UN Charter, ok, e ta bisa bon kla ku kada miembro, anto Reino Hulandes ta un miembro e ta, kada miembro di Nashonnan Uní tin un voto den Asamblea General i ku ta alabes e ta miembro di Asamblea General. Ora nos bai wak den artíkulo 9 di e Manifiesto di Nashonnan Uní, e ta bisa ku kada miembro di Nashonnan Uní tin e derecho di apuntá sinku representante, un máksimo di sinku representante den Asamblea General. Anto den e Reglamento van Orde, asina, di Asamblea General mes, e ta bisa den artíkulo 25 i 26, Ku kada miembro tin e derecho di apuntá sinku representante suplente den Asamblea General i tambe e hefe di mishon. di e pais, e ta representa, e ta bisa kua ken por, e ta apuntá e miembro suplente. Esei ta pará. Awor, foi 54 Hulanda bisa Nashonnan Uní ku nos ta equal partners den Reino. Si bo kohe e teksto tradusí ingles di statuut, E ta papia di gelijkwaardig, e ta papia di on equal base. Ok, ok. Comprende? Anto, dus nan a keda consistent durante tur e decadanan, consistent, Reino a bisa nos ta igual, nos ta igual, nos ta igual te dia di djawe. Esei ta pone ku nos ta bisa, esei ta e caso men e ta e ta un cos confirma. Dokumentá, ok. Ora nos ta bisa di e sinku representantenan ku Reino tin mag di delegá den Asamblea General, mirando ku Reino ta un full and equal partnership, manera ta dokumentá i skibí, e ta nifiká ku tantu Gobièrnu di Kòrsou, Gobièrnu di Aruba, Gobièrnu di Sint Maarten tambe tin derecho di apuntá nan propio representante den un di e máksimo sinku ku Reino Hulandes ta mag di tin den Asamblea General di Nashonnan Uní. No Hulanda so sinku no, un pa Kòrsou, un pa Aruba, un pa Sint Maarten, un pa Hulanda, ta sobra un. Awor máksimo ta nifiká no nesesario bo mester tin sinku. Bo por, bo por laga na kuater tambe. Pero si bo ke tin un di sinku, e ora ei ta e kuater paisnan huntu tin ku bai sinta anto negoshá kiko ta hasi ku e di sinku. Ta duna Hulanda e di sinku komo e ta e representante mas grandi òf ta lag'é ruler ku ta kada aña un un di e kuarternan ta haña unu òf kada mei aña Kualke sistema. Pero asina mester ta. Anto, unu ta yega na voto na Nashon Uní tambe, ta un voto, nan kuater tin un voto. Entonces, pa definishon, e votashon di Reino na Nashon Uní mester ta basá riba konsenso. E por ta voto di Den Haag so. Anto ta bin un kos mas aserka, e Reino, kompará por ehempel ku Reino Uní, Den aki ta hopi den notisia dor di morto di Reina Elizabeth, si. E Union Jack, e bandera di Reino Uní, e ta representá Inglatera, Eskosia, Gales i Nort Irlanda. Pero kada un di nan tin nan propio bandera. Reino Hulandes no tin un bandera uní ku ta representá Reino, tur e kuater paisnan ku ta forma Reino Hulandes. Entonces, pa definishon, E bandera di Kòrsou mester tin mesun derecho, tin derecho di wapa banda esun di Hulanda, e bandera di Kòrsou, esun di Aruba, esun di Sint Maarten tin e derecho di wapa huntu ku esun di Hulanda na Nashonnan Uní. Si. Anto nos ta haña ku ta bira tempu pa nos kuminsá saka nos kara, mustra nos kara. Ya. Señor Orfelin, mi ta kere ku mi mester a kumersá e entrevista, kisas mi sa ku hopi hende konosé señor Disrael Orfelin, pero kisas un tiki e background di señor Orfelin. Sí, pasobra kisas hopi hende ta pensa ku ta un opinion paso el a disidí di, i m'a aklará si ku a base di tur e investigashonnan ku el a hasi, el a saka tur e konklushonnan ku e ta trese padilanti. Pero e background di señor Orfelin. Ok, mi a Mi ta gradua, mi a studia na Siensia Politica na Katholieke Universiteit Nijmegen, Universidat Katoliko di Nijmegen, Hulanda, ku awendia yama Radboud Universiteit. E nan mi a studia. Anto mi a hasi mi kandidato te ku den Siensia Politica, anto mi a gradua komo Communicatiewetenschapper. Banda di esei mi tin, mi a hasi hopi aña mas investigashon vooral riba tema di media. Na Universidad di Kòrsou i mi ta trahando, mi ta aktualmente mi ta spesialisá komo estadístiko di aviashon. Ok. Sí, anto mi tin sigur un kuarenta aña ta hasiendo investigashon. Ke men ku señor Orfelin sa di kiko nos ta papiando profundamente. Sí, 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 sí. Pasobra, en bèrdat, mi ta hasiel ku e mihó intenshon, simplemente pasobra Awendia nos ta bira especialista riba tur cos, vooral den rednan social, Sí. tur hende, anto nos ta I- papiando di un i- tema cu el a investiga. Anto cosa mi ta haci hopi investigacion den e den e docu- archivonan di Nacionnan Uní. Ja, ja, ja. Señor Orfelin, awo nos. Tin semper komo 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 regla òf e konosementu general ku tur e aspektonan internashonal ku tin di aber ku Kòrsou ta kai bou di Hulanda. I esei spesialmente el a keda subrayá dies dies dies. Kon e e punto ei ta choka ku loke ku loke señor Orfelin ta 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 bisa por ehèmpel ku nos por apuntá nos mesun representante den Nashonnan Uní? Kon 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 nos por tuma un desishon asina òf kon nos por yega na un konsenso ku Hulanda? Wak, foi ora, foi ora Hulanda a bisa, anto e dok, tur e dokumentonan nashonal ta bisa, konstant Hulanda a bisa nos un asosiashon, asosiashon di kuater, den promé tres, di kuater pais. E notanan diplomatiko ku Hulanda a manda Nashonnan Uní despues di ku Aruba a bira Status Apartes ta papia awor nos ta tres sosio igual. E minister hulandes ku a papia na Nashon Uní despues ku Surinam a bira independiente el a bisa bon kla ku Antia Hulandes i Hulanda ta kontentu ku awor Surinam ta bai bira ta en su propio membresia den Nashonnan Uní. Den su papia mes bo ta saka afó ku e ta sali e ta papiando ku nos ta igual a otro. Na dies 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 mesun mesun kuenta atrobe e nota diplomátiko ku e minister e tempu ei a manda pa Nashonnan Uní ta bisa awor Reino Hulandes ta konsistí di kuater parti. Ora ta bisa kuater parti. Esei ta indiká ku ta igual nan ta. Pasobra den e kaso ki eksepshon lo tabata, si nan no tabata igual, lo el a menshon'é. Anto mas aleu, dia Rei Willem Alexander mes a bai Nashonnan Uní na 2000, mi no kòrda direkto, diesocho òf diesnuebe, el a bai Nashonnan Uní, anto el a papia na Asamblea General, e tambe a bisa Awor Reino Hulandes ta konsistí di kuater parti, anto el a menshoná nan un pa un. Dus, ku otro palabra, ta ta konfirmá, nos nos no mester ni diskutí erover, ku na Nashonnan Uní ta igual nos ta. Pero semper, anto aki nan por bisa ku Hulanda ta un soto di, nos bisa na hulandes, oneerlijke concurrentie, dor di semper ta e bandera hulandes ta wapa. Kaminda ta kuater, nos ta no unu. Ku den hende ta kere ku ta Reino Hulandes ta Hulanda so. Kaminda e splikashon ku e promé e representante di Hulanda na 54 ku ta meester Schuurman, Karel Alwin Schuurman, Hulanda, el a duna un splikashon bon kla di Nashonnan Uní ta kon Reino Hulandes ta hinká den otro. Ku no ta. Hulanda so. El a hasta splika e diferensia entre kon nan ta bisa na ingles the Netherlands i kon na Hulanda ta Nederland nan ta bisa enkelvoudig, enkelvoudig. Tur esei el a splika kla kla kla. Mi sa ta kos ku hopi hende na Kòrsou i na Hulanda tampoko no sa di dje, pero e dokumentonan ta ei kasualmente ya mi tin nan den mi kosnan mi ta trese nan dilanti tambe. Entonces ta p'esei e ta konfirmá for e promé for e promé instansia pasobra despues di 54 tempu ku nan tabata na 55 ora Nashon Uní tabata bes den Fourth Committee, esei ta e komité di dekolonisashon i polítika. Tabata bezig ta formulando Resolushon 945 di Asamblea General pa duna Hulanda un kontesta riba su petishon ku el a manda fo'i 50 i despues di kende kos ya esun prome ku statuut ku nos a prome ku statuut ya. E konstitushon? No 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 prome ku statuut nos tabatin un otro un otro regeling interim regeling interim regeling. Nan a manda un petishon pa pidi pa Nashonnan Uní aliviá Hulanda di e raportasjeplicht. Anto for einan kaba despues di e statut, Nashonnan Uní tabata bin ku e kontesta pa Hulanda riba e raportasjeplicht. Anto eden a surgi e diskushon na ken mester dirigí e resolushon. Hulanda òf Reino Hulandes. E resolushon a lanta anto einan e representante di Reino Hulandes, Meester Karel Albert Schuurman, e a duna kontesta bisa no mi ta representá Reino Hulandes, no Hulanda, Reino Hulandes. Anto ora el a duna splikashon ta kiko ta Reino Hulandes. Anto el a bisa ku e reina. òf e monarka ta e ta e bison ket di e totalidat i e ta reina di kada un di nan i e anto e reino ta konsistí di paisnan sosionan igual. Tur e splikashon el a duna. Dus nos mester tin duda, mi sa hopi be den les aki na Kòrsou mes, den les di lei esei nan ta bisa si nos tin algu manera un federal. Den e dokumentonan di Nashonnan Uní no ta papia nada di federal, ta bisa bon kla, anto esaki ta sali for di e hulandesnan mes, nos tin un full and equal partnership. Ok. Esei nan a bisa, anto e ta dokumentá. Ok. E, e posishon pasobra, por ehèmpel, Boneiru mes tin un diskushon ku u nos no ke sali for di e konteksto di Kòrsou, pero djis komo un ehèmpel, ku na Boneiru semper tin e diskushon ku no ku bonerianonan ta bisa nos ta siudadano di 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 dos klase, nos no tin e mesun posishon ku e hulandes oropeo. Kon nos. Ok. Lokual Bonaire, Bonaireanonan tin. Nan a pasa di aki. Nashon Uní tin un klasifikashon. Nan tin klasifikashon se, e promé klasifikashon, sea bo ta un kolonia òf bo ta un pais soberano. Esei ta e promé klasifikashon, distinshon ku tin. Oke, ora bo ta kolonia, e tin tambe tin diferente fasenan, formanan. Pero soberania con se cuater. Independien, independencia, despues bo ta haña libre asocia, libre asocia ta nifica bo ta, bo tin un asociacion liber cu un pais independiente. Correcto. Caba nos ta haña integracion cu un pais independiente, anto caba tin un di cuater opcion cu ta, nan ta yama any other, esey. Bo nan ta laga e na bo pa bo mes yen'é. Pero e ta kumpli ku kondishonnan ku Dios ku e pueblo tin último palabra den tur su desishonnan. Di akuerdo ku e opshon ku a keda presentá. Sí. Anto, anto esei ta e kos. Anto ki di Boneiru tin? Boneiru no ta no tin niun di nan. Boneiru no ta integrá den den Hulanda. Esei ta hasi ku Boneiru ta komo un kolonia. Ja, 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 ja. Basta e ta ke ta un territorio, e no ta un pais. Ja, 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 ja. Nos ta un pais soberano, señor? Sí, nos ta un pais soberano. Esaki nos a sabi descubri awor aki, den investigacion, ta cuminsa cu e e contestanan cu señora Van Huffelen a manda pa Fundashon Pro Sualiga di Sint Maarten riba preguntanan ku nan a hasi riba e riba e e status di e derecho di outodeterminashon. Si esaki ta jus cogens. Jus cogens signifiká dwangrecht, dus lei obligatorio, na ingles nan yama peremptory right. Oké? Anto den su kontesta señora Van Huffelen a bisa si e ta. Despues, e segundo, segundo pregunta ku Pro Liga a hasi señor Van Huffelen tabata, si tin un disputa entre un areglo jus cogens anto legislashon nashonal, ken ta prevalesé? Einan señora Van Huffelen a bisa esun ku ta prevalesé ta e jus cogens. Nos tin mester habri un kaminda. Awor dikon nos a bira interesá den dje? Pasobra ora bo kue e areglo di estado di Kòrsou, bo bisa Kòrsou su konstitushon, e ta kuminsá na habri den su preámbulo ku e derecho di outodeterminashon di Kòrsou. E ta bisa, e ta kuminsá na bisa e derecho di outodeterminashon di Kòrsou ta apsoluto i inalienabel. E palabra inalienabel ta jus cogens. Pasobra absoluto ta un sinónimo di e palabra peremptory na ingles. I banda di esei e ta bisa e ta inalienabel. Inalienabel ta nifiká ku nos no por, pueblo di Kòrsou no por bend'é i otronan no por kit'é for di pueblo di Kòrsou. Pero ora mas mas bai sigui wak den e documento cu nan na cual ta referi den e carta, e written statements, statements di gobierno di Hulanda en conexion cu diferente. advisory opinions ku Korte Internashonal di Hustisia mester bai duna diferente kasonan, nos ta mira ku e derecho di outodeterminashon na Kòrsou tin mas karakternan. E ta promé e ta universal, e ta permanente, e ta kontinuo. Anto inalienabel, lokual mas mas grupo nan. Ora bo kue e ta permanente, e ta universal, e ta kontinuo i e ta inalienabel ta nifiká ta un derecho ku pueblo di Kòrsou tin den bintikuater ora na su disposishon i e no por terminá i e ta aplikabel tur kaminda. Despues, e ta jus cogens. E ta un derecho ku no tur hende mester respet'é. Bo no por desviá for di dje. Anto, akinan kaba ta bin un di un di kuat un di otro groeping di dje, e ta ergo omnes. Akinan señora Van Huffelen a bisa tur ora e ta prevalesé. Pero, no ta sosodé. Den lei internashonal, no, den nos den konstitushon di Hulanda, den artíkulo 94 tin para eksplisitamente ku ora un un areglo internashonal mester ta basá riba derecho di pueblonan, dus volkenrecht, anto e mester ta een ieder verbindend. E mester konta pa tur hende. Anto den e kaso ei, ora ta kumpli ku e dos kriterionan aki, e ora ei den un disputa ku legislashon nashonal, e ora ei e ta prevalesé. Esei ta artíkulo 94 di Konstitushon di Hulanda. Anto ki ta sosodé? E derecho di outodeterminashon di pueblo Kòrsou e ta erga omnes, esei ta Korte Internashonal di Hustisia a bisa. Entonces mi ta konta pa tur hende. Anto, den resolushon 26 25 di Asamblea General tin pará ku e ta un prinsipio di e manifes di e manifiesto di Nashonnan Uní. Anto den un otro, awor ku mi ta kòrda ta e resolushon e ta bisa e ta un derecho humano. Ku otro palabra, basá riba e erga omnes, e echo ku e ta un derecho humano, anto e ta un prinsipio di e manifiesto di Nashonnan Uní, e ta kumpli ful Ku artíkulo 94 di Konstitushon di Hulanda i ta pone ku e derecho di outodeterminashon di Kòrsou semper mester prevalesé riba legislashon nashonal, Statuut, Rijkswet, Algemene Maatregelen van Rijksbestuur, Koninklijk Besluit, e ta prevalesé riba tur. Anto awor e kos ta bin, dor ku e ta ankrá den Konstitushon di Kòrsou, esei ta pone ku Kòrsou ta soberano. Dikon? Pasobra den artíkulo 60 a di Statüt tin pone tur e kriterionan na kual Areglo di Kòrsou mester a kumpli pa e wòrdu rekonosé dor di Reino Hulandes. Esta Aruba, Antias di Sinku i Hulanda. Anto den Rijkswet Wijzigingsstatuut di shete di sèptèmber 2010 tin den artíkulo un ta konfirmá ku Reino ta rekonosé Kòrsou komo un pais. Dus fo'i ora Reino a rekonosé e konstitushon di Kòrsou i rekonosé Kòrsou komo un pais i rekonosé konstitushon di Kòrsou ku E derecho di outodeterminashon aki ankrá den e preámbulo, anto ku loke ta ankrá den e preámbulo ta nifiká e no ta djis un statement e ta, e ta un instrukshon ku mester wòrdu kumplí kuné. Oke, esei for e nan kaba de fakto bo por bisa Kòrsou ta un pueblo soberano pasobra e tin den su man e arma rekonosé den Reino mes. Ku ta e tin último palabra den tur desishon ku ta regardá Kòrsou. Anto artíkulo 39 di Konstitushon di Kòrsou, Areglo di Kòrsou, ta bisa bon kla ku Parlamento di Kòrsou ta representá pueblo di Kòrsou den su totalidat. Komprendé? Anto un presidente di Korte Superior Hulandes, eks presidente, señor Martin Veteres, a yega a bisa ku un di e tareanan di e legislador, e parlamentario, e legislador ta. E tin ku tuma desishonnan polítiko, anto e tin ku organisá e komunidat i dun'é direkshon. Bo mende? Dus, lokual ta sosodé awor aki, nos tin un un echo ku Reino Hulandes a rekonosé Kòrsou su konstitushon, Kòrsou su areglo di estado. Dor ta dor di hasi esei nan a rekonosé e soberania di Kòrsou kaba. Dus awor aki ta un kos falta ta pa nos mes rekonosé a hasi nos mes doño di dje. Pa nos hasi uso di e toolsnan ku nos tin. Anto pa nos hasi esei nos ta bisa, ora mi ta papia di nos, mi ta bisa Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat, por ta asina tambe. Nos ta bisa awor aki Parlamento tin ku formalisá un realidat ku ta eksistí for di dies dies dies. Anto kon nan tin ku hasié? Simplemente dor di yama un reunion públiko den Parlamento anto proklamá ku Kòrsou ta un pais soberano den Reino Hulandes. Pasobra Reino a duna su fiat kaba. Ta p'esei awor aki na pa hasi un proklamashon bo no mester bai un referèndum. Lo bo tin ku bai un referèndum mañan ora bo tin bai ku e ta hasi e tarea di kon bo ta bai organisá e Kòrsou soberano. Señor Orfelin, ki pa nos a bai hasi un pausa pa nos kontinuá ku nos kombersashon interesante aki, pero pa nos definí nos a tende señor Orfelin bisa ku nos ta un pais soberano. Promé ku nos bai pa e pausa, kiko realmente hurídikamente paso ora ku nos bini nos a bai analisá si den práktika nos ta ehersiendo e soberania ei i kisas pa pa nos definí un tiki mas mihó tanto hurídika komo ya komo simplemente kiko soberania e palabra soberania ki ta nifiká? Oke, wak, soberania ta nifiká ku e un pueblo Un pueblo e ta rekonosé dor di otronan, bueno den nos kaso nos ta rekonosé, ok, Reino mes ta rekonosé nos, Sí, sí. Aruba, Antillas di Sinku i Hulanda, i indirèkt Nashon Uní tambe, e otro 192 paisnan, ok. E pueblo mes ta determiná su konstitushon, e mes ta determiná su maneho interno i su maneho eksterno. Dus e mes ta disidí i tuma desishonnan pa su mes. Ora e pueblo ta soberano. Ok. Pa un pueblo, un pueblo soberano no nesesariamente mester ta un pueblo independiente. Unu, bo ta bisa den e proseso di dekolonisashon ku tabatin na Nashonnan Uní, te ku 1960, Nan tabata papia solamente di independiente. Pero netamente e hulandesnan mes den Komishon 6 ku a wòrdu lantá dor di Ford Committee, nan entre otro Hulanda ku otro paisnan, sinku otro paisnan, nan a bin ku proposishonnan ku nos a haña bèk den Resolushon 1541, e diesdos prinsipionan di dekolonisashon. Anto den nan, nan a bin ku libre asosiá tambe ta soberano i integrashon ku un pais independiente. Anto na 1970 a bin e di kuater opshon, esei ta mas riba petishon di estadonan mikro, presis manera nos, ku nan a bisa ku no, nan a bisa boso por bira independiente pero i Keda ku lasonan, manera boso mes ta bon ku paisnan grandi. Anto a ser mi e any other. I mirando ku no e posishon ku nos ta den no ta libre asosiá i no ta integrashon si nos proklamá kon ta bisa soberania di Kòrsou e ta bira konforme E di kuater, e any other, konforme Resolushon 26 25 di Asamblea General. Ok, ok. Well, esnan ta un punto di vista y manera nos a yega di bisa den diferente programa, a un palabra cu ta ser usa den boca di pueblo, cuminda pa pensamento, e sintimento, nos sin, nos sin cu defini cierto aspectonan den un comunidad cu ke tu bay ta papia. di independencia, di autonomia, di e lucha pa nos por dicidi riba nos mes futuro, riba nos mes posicion, e conflicto cu Venezuela, mil y un cos cu kisas. Kòrsou tin hopi divisa. E análisis mester ta realmente si nos ta un pais ku ta forma parti di Reino, ami sin konosementu profundo riba e materia mi tin ku akseptá esei, realmente si nos ta kapas òf no pa ta un pais independiente, pero loke si ami ta pensa ku nos no ta aprovechando al máksimo di nos posishon komo un pais miembro di Reino, espesialmente por ehèmpel komo un partner di negoshi ku nos por ta. Pero nos pa nos por ta un partner di negoshi nos tin ku ehersé e libertat ei di por disidí, di por bisa i ku nos palabra lo ser tendé komo un miembro igual manera señor Ofelin a bisa di e relashon aki. Pasobra si nos ta bai bira un partner di negoshi kaminda esun otro ya tin e 60% di e accionnan, mi tin 40, ya, monetariamente e por ta masha bon, incluso otro un proporcion, pero loke mi ke menta na nivel di decision, na nivel di participacion, y no cu Hulanda ta haci un negocio, un negoshi y ta y ta duna nos un cabey boto, no, nos ta negocia. Anto ami no sa realmente si e parti ey ainda ta algo cu nos por considera, como factibel. Nos a bai haci un pausa y ora nos bini bek nos ta nos ta continua cu nos conversacion interesante cu nos invitado, señor Disrael Orfelin. Na Aqualectra nos a tuma tembu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon 0800 0135 di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Televidentenan y nos ta bek na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu a lo largo di 38 aña a cumpli cu e mision di duna servicio na nos comunidad den e momentonan di mas dificil, e momento di despedi di un ser keri. No ta solamente e aspecto di e ceremonia, pero tur e tramite, tur e aspecto huridico, legal cu mester wordo procesa. Tur eseinan ta kosnan ku ta ku ta rekerí no solamente di diligensia, di efektividat, efisiensia, sí, pero tambe di rèspèt, pasobra ta kosnan masha delikado ta tuma lugá ora un persona ta bai laga nos. I ta p'esei nos ta rekomendá bo di pone bo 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 asuntunan den man di hende ku e konosementu di 38 aña di trabou, pero ademas ku tin komo filosofia di trabou profesionalismo i rèspèt. Na nomber tambe di Lab de Met, nos tin un ekipo fabuloso, nos tin un ekipo tanto profesional como logistico na bo disposicion pa hiba un laboratorio te den bo cas. Nos a aumenta nos flota mobil y nos a aumenta nos cantidad di hende riba caya pa asina por presta un servicio cu e mesun calidad di semper, caminda e palabra confiabilidad ta na prome lugar, pero ademas cu eficiencia, rapidez y di tal manera Ku si akaso bo no tin espasio òf simplemente bo no ke sali fo'i bo kas, bo ta komuniká ku nos atraves di nos mekanismonan di komunikashon, ya sea atraves di nos plataformanan digital òf simplemente un yamada di telefòn i nos ekipo ta mesora na bo porta di kas ku tur e profesionalismo ku a karakterisá semper e trabou di LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Wèl, señornan, mas ku klaro paso Bon Biní tin un kantidat di produktonan fresku. Nos tin nos nos hòfi, nos tin nos nos fruta i berdura na bo disposishon ku un freskura ekstraordinario. Nos ta yena nos rèki kada bia, no ta tur dia, ta kada dos ora, kada ora mester yena paso ta asina ta e volumen di bishita ku nos a haña ku nos rèkinan mester wòrdu yená ku produktonan fresku fresku na bo disposishon i na e mihó preis. Nos karniseria, nos piskaderia, nos a gosa piskaderia masha masha variá mes i ademas di esei e énfasis ku Bon Biní Supermarket ta pone riba e servisio. Nos personal ta debidamente entrená. Pa duna bo e placer di haci compras den un ambiente di cas, den un ambiente dushi, pa bo drenta cu un sonrisa y sali cu un sonrisa mas grandi ainda pasobra. Bon bini ta bo cas! Bon bini ta bo cas! Piri Piri Restaurant ta celebra su di ocho aniversario. Sí, luna di september ta e luna di celebracion cu su especialidadnan portugues y su grill unico estilo Piri Piri. Bokkie-jou, pulpo riba grill, spetada di picaña, galiña, cabaron y un variedad di sopi y su especialidad, lechon estilo Piri Piri. Bin celebra henter luna di september e luna aniversario na Piri Piri Restaurant, Caracas Byweg pega cu Botica Yanwe. Televidentenan y nos ta aki na Sambil, directamente for di Sambil den compania di nada mas y nada menos cu Fabi. Basta dia cu nos no tabata topa Fabi aki na Sambil. Fabi, bon nochi, danki pa ricibi nos atrobe den Sambil. Con ta cu hopi tempo, Fabi? Herman, long time, manera nan ta bisa no, hopi tempo berdad, pero nos t'ey. Bon bini na bosnan tambe aki cerca nos. Un placer, un placer grandi. Manera nos a bisa tur dia, Sambil ya nos ta fresh up e programacion di Sambil y nos a bin aki nanan pa nos tende algun detaye di di Fabi di loke Sambil a prepara p'e dianan aki. Fabi, masha hopi cos e siman aki cu ta practicamente cuminsando, anto otro siman kico nos hendenan por verwakt? Bo sa, manera bo ta bisa no, esnan cu ta sigui bo hopi tempu y esnan cu ta sigui Sambil anto bishita nos tambe segun tur e añanan aki, sa cu tur biaha nos ta bini cu un sorpresa no. Dus nos ta bin cu cierto temanan special pa nos pa nos bishitantenan despensa, cual cu si bo sa Sambil ta bay tin nos bazaar. Ya, Sambil Bazaar, cual cu esaki ta for di dia dieskuater te cu dia 21 di september. Anto, ki mas te bisa? Ta pa tur persona cu bishita Sambil por disfruta di diferente promocionnan cu nos tiendanan tin di ofrece. Nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou den nos combersacion cu nos invitado señor Disrael Orfelin. Señor Orfelin, nos a papia ora ei di e aspectonan cu a ser discuti despues di e e lucha cu a ser hiba encabeza pa pa bon nos ta yama e lucha e e adelanto di di e proyecto di di ya si ta emancipacion nos por yam'ele cu señor Purié encamina cu su opcionnan pa pa yega na e status cu Corsou ta awendia y cu a sigui. Nos a bis, nos por bisa ku nos a sigui perfekshoná loke a ser akordá dies dies dies, el a keda wantá, el a bai atras, kiko nos por bisa di esei? Wak, lo a por sinti ki no a haber un diskrepansia di mes pueblo a vota na 2005 pa un status Aruba Plus. A bin, ora mester a bai konkretis'é, Hulanda bin ku slotverklaring ku eigenlijk a bai kontra, eigenlijk no a respetá e resultado di Aruba Plus. Esei a sosodé. Anto, i bo por bisa el el a stagna nos desaroyo. Pero e e lokual hopi bes nos no no nos no para ketu esaki dentro nunka kos no. Statuut nunka a wòrdu adaptá na e manifiesto di Nashonnan Uní. Anto e hendenan ku traha statuut nan Ainda tabata metanan mara den kolonialismo. Pasobra e asuntu outónomo den Reino ta nifiká ku bo tin libertat pa riba bo teritorio físiko bo por tuma desishon pero bo no por krusa frontera. Ora nashonnan, ora e proseso di dekolonishon mundialmente a kue su drive Despues di 60 i a bin otro vishon riba dekolonisashon ku resolushon diesinku dieskuater i esun ku e holandes ta mes ta meta riba dje dos òf un dia despues diesinku kuarenta i un ku ta di prinsipionan nobo einan bo por bisa a bin un kiebro. Den e pensamentu di dekolonisashon. Anto e hulandesnan ku e hendenan ku a traha riba statuut no a premirá kiko a sosodé. Pasobra ke sosodé ku e vishon nobo a bin a bin kon ta bisa konvenionan di Nashonnan Uní nobo ku a duna nos mas derecho ku statuut a duna nos. Entonces e nan tabata ya tin un disputa. Anto kimi ta briliante. Mi ta bisa su nòmber komo Mister Jimmy de Windt ku a traha riba e. Areglo di Estado di Kòrsou, lokual el a hasi, el a planta e disputa ei entre e Manifiesto di Nashonnan Uní ku ta representá su tras tur e resolushonnan i konvenionan di Nashonnan Uní ku Statüt, el a plant'é den Areglo di Estado di Kòrsou. Esei el a hasi. Nos a mir'é pero el a pone. Enton e krea, eigenlijk e krea un porta pa nos, pa kual nos por disidí, nos ta keda den Reino, pero mesun kos nos bisa no, mi, mi, mi no ta den Reino. Anto e derechonan ku nos a haña dor di planta, laga bisa e manifiesto di nashon pa medio di nos derecho di outodeterminashon i tambe pa medio di artíkulo dos insiso B den den Areglo di Estado ku ta bisa ku to artíkulo dos di nos Areglo di Estado ta bisa kiko tur ta e areglonan legal di Kòrsou. E ta kuminsá ku statüt na insiso A dos insiso artíkulo dos insiso A pero artíkulo dos insiso B e ta bisa tur Tratado internashonal ku a ser ratifiká pa Kòrsou. Entonces, awor bo tin e kombinashon di e kos ankra e derecho di outodeterminashon ankra den bo preámbulo ku artíkulo dos B den bo den e areglo di Kòrsou ta duna e yu Kòrsou, pueblo di Kòrsou, komunidad di Kòrsou e opshon. Kontinuo di skohe entre statüt òf Manifiesto di Nashonnan Uní. Dia nos tin nos propio representante, aunke ta den Komishon di Reino, na Nashonnan Uní, einan nos ta topa shen, tur dia nos ta topa 192 otro pais. Sera kontakto ku nan, wak ku nos por yega na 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 proyektonan huntu ku nan etcetera etcetera. Ya, ya. I tambe nos ta krea pa tur e muchanan ku ta studiando na nos universidatnan mas oportunidatnan nobo. Klaro, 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 klaro. I futuro ta rekerí ku por ehèmpel señor Orfelin a menshoná nos hóbennan ku ta studiando den universidat e konsepto di krea siudadanonan pa mundu i di mundu ta bira Kada dia mas real i e ta un nesesidat. I hustamente si nos ta krea siudadanonan pa mundu nan mester tin kaminda pa kana. I esaki kisas por ta un di nan. Señor Ofelin, masha danki pa e kombersashon interesante aki. Tabata un plaser. Un plaser. Na bosnan danki pa e sintonia i nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.